بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة الا بالله وبعد الحمد لله hari ini Kita masih bisa duduk-duduk bertolak ilmi lewat media Dan di pagi ini kita akan mengenal Satu kitab langit Yang turun kepada Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam Kitab Zabur Apa itu Zabur? Kita sering mendengar istilah Zabur Yang turun kepada Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam al-Muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Bicara tentang kitab-kitab langit Secara tertib berdasarkan urutan Al-Quranul Karim itu dimulai daripada suhuf Ibrahim tentunya turun kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu kemudian setelah itu Taurat turun kepada Nabi Allah Musa alaihi salatu baru setelah Taurat Zabur turun kepada Nabi Allah Dawud alaihi salatu disusul dengan Injil yang turun kepada Isa bin Maryam dan ditutup dengan Al-Qur'an sebagai akhir daripada kenabian Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Suhuf Ibrahim maka dijelaskan oleh Al-Imam Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala dalam Liqa' al-Bab al-Maftu bahwa suhub Ibrahim itu fi hal mawid wal ahkam di dalamnya banyak nasihat-nasihat dan beberapa hukum-hukum yang berlaku di zaman Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam artinya bahwa suhub Ibrahim sama dengan yang lainnya sama dengan Taurat sama dengan Injil dan juga Al-Quran ada hukum-hukum yang diletakkan Allah di situ. Dan tentang Sub Ibrahim ini dijelaskan dalam Al-Quran baik secara global atau secara terang-terangan seperti dalam Al-Baqarah 136, kemudian juga Ali Imran 84. Kemudian An-Najm ayat 33 sampai dan yang paling jelas dalam suratul a'la ayat 14 sampai 19 inna hadha lafi suhufil ula suhufi ibrahim wa musa sesungguhnya dalam al-quran ini terdapat kandungan suhuf pertama suhuf ibrahim yang kedua suhuf musa ada yang mengatakan suhuf musa di sini artinya taurat tapi juga ide yang mengatakan suhuf Musa ya suhuf Musa artinya Musa diberikan dua kitab pertama suhuf yang kedua Taurat Adapun suhuf diberikan kepada Musa itu ketika periode Mesir ketika Bani Israel masih ada di Mesir dan masih diperbudak oleh Firaun Disitulah Allah subhanahu wa ta'ala merintahkan Musa untuk berdakwah kepada Fir'aun. Disitulah Allah berikan suhub kepada Musa. Adapun Taurat, itu diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ketika Musa sudah membebaskan Bani Israel. Dan sudah menenggelamkan Fir'aun. Makanya... Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang masalah ini Inna anzalna at-taurata fihi hudan wa nur yahkumu bihi an-nabiyuna alladheena aslamu lilladheena hadu war-rabbaniyuna wal-akhbar bima stufi min kitabillah wa kanu alayhi shuhada Sungguh kami menurunkan kitab Taurat di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang dengan kitab itu Para nabi yang berserah diri kepada Allah memberi putusan atas perkara orang-orang Yahudi. Demikian juga para ulama dan pendeta-pendeta mereka. Sebab mereka diperintahkan memelihara kitab-kitab Allah dan mereka menjadi saksi terhadapnya. Dan Allah kuatkan dalam surah Al-Qasas, laqad atayna Musa al-kitaba mim ba'dima ahlaknal qurunal ulah. Dan sungguh telah kami berikan kepada Musa Taurat Setelah kami binasakan umat-umat terdahulu Kalimat binasakan umat-umat terdahulu maksudnya Membinasakan Fir'aun dan bala tentaranya Artinya Taurat tulun ketika Musa menyelamatkan Bani Israel dari kejaran Fir'aun Ketika mereka berada di negeri Linglung yang disebut dengan Ardutih Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala yang ingin kita bahas adalah Zabur karena ma'ruf Taurat, Injil, Quran sering kita dengar. Lalu apa itu Zabur? Zabur sering disebutkan dalam Al-Quran. Seperti Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa qullu syai'in fa'aluhu fi zuburi ada kalimat zubur di sini. Maksud zubur di sini artinya maktub, ditulis. Artinya segala sesuatu yang mereka lakukan itu sudah ditulis dari catatan-catatan malaikat. Maka makna zabur secara bahasa itu artinya al-kitabul maktub. Kitab yang ditulis itu disebut zabur. Dan kalau secara bahasa berarti semua kitab itu zabur Baik Injil, Taurat, Al-Quran, Suhub Ibrahim Maka masuk dalam kalimat zabur Karena ditulis masalahnya Akan tapi secara istilah Maka zabur adalah kitab yang disendirikan Yang Allah subhanahu wa ta'ala turunkan kepada Nabi Allah Dawud Dan Allah katakan dalam Al-Quran Wa ataina Dawuda zaburah dan kami berikan kepada Nabi Allah Dawud Zabur yang membedakan Zabur daripada Suhb Ibrahim kemudian juga Taurat kemudian Injil, kemudian Al-Quran disebutkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala perbedaannya Zabur itu tidak dijelaskan halal dan haram di dalam kitab Zabur itu tidak ada hukum-hukum yang dijelaskan lain dengan Al-Qur'an ada halal ada haram ada perintah ada larangan tapi di kitab Zabur tidak ada Kitab Zabur itu isinya hanya masalah perkara-perkara nasihat saja jadi isinya itu hanya masalah hikam, al-mawa'id, ar-raqaq artinya bicara tentang hikmah-hikmah Kemudian juga nasihat-nasihat, kemudian hal-hal yang bisa melembutkan hati, yang bisa membuat mata menangis dan begitu seterusnya. Tetapi tidak dijelaskan halal haram di situ. Tidak dijelaskan bab nikah, bab talak, bab macam-macam tidak ada dalam kitab Zabur itu. Jadi murni kitab Zabur itu hanya isinya nasihat-nasihat isinya saja. Kata Imam Qurtubi rahimahullahu taala. Dan kitab Zabur itu kata para ulama hanya terkandung mi'atu wa khamsina 150 surat saja kalau seandainya saya analogikan dengan Al-Quran anda baca surat dari surah ghafir sampai surah al-ahqaf dalam Quran itu ada surah ghafir sampai surah al-ahqaf di situ ada surah zuhruf di situ ada asyura di situ ada fussilat di situ ada jathiyah Pokoknya kalau kita membaca dalam Al-Qur'an surah Ghafir sampai Al-Ahqaf itu tidak dijelaskan hukum-hukum di situ. Tidak ada hukum-hukum fikih, tidak ada, tidak, semuanya hanya masalah kisah-kisah, kemudian nasihat-nasihat, kemudian hal-hal yang sifatnya melembutkan hati, lah Zabur itu kurang lebih seperti itu. Jadi kalau dianalogikan di Al-Qur'an itu seperti kita membaca surah Ghafir sampai Al-Ahqaf. Begitulah keterangan para ulama. Itulah zabur. Tidak ada halal, tidak ada haram. Karena zabur itu bentuknya taronuh. Jadi semacam bait-bait syair yang dilagamkan, yang dilagukan. Makanya Nabi Allah Daud alaihi salatu wassalam setiap pagi dan petang selalu melanggamkan kitab zabur ini. Dan Daud itu memiliki sab'ina sautan, 70 suara. Jadi suara satu dengan suara berikutnya akan jauh lebih indah Jadi kalau seandainya Daud membaca satu kira'ah Kemudian berpindah ke kira'ah yang kedua Maka kira'ah kedua jauh lebih indah dibandingkan kira'ah ke pertama Kemudian naik lagi ke kira'ah yang ketiga Maka kira'ah yang ketiga jauh lebih indah dibandingkan kira'ah yang kedua Dan begitu seterusnya Makin tinggi kira'ahnya Maka makin indah suaranya Wajar Kalau seandainya Allah subhanahu wa ta'ala gambarkan bagaimana binatang-binatang bahkan gunung sekaligus ikut taronum bersama Daud dijelaskan oleh Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala juga ketika beliau menjelaskan surah As-Saba ayat 10 walaqad atainadawuda minna fadla ya jibalu awi bima'ahu wat-tayr wa alanna lahul hadid dan sungguh kami berikan kepada Daud keistimewaan kemudian Allah mengatakan kepada gunung ya jibal wahai gunung-gunung awibi bertasbihlah bersama Daud wa tairah dan juga burung-burung bertasbihlah bersamanya kata Al-Qurtubi rahimahullahu taala dan ini juga senada dengan apa yang disebutkan Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Jadi ketika Nabi Daud membacakan zabur itu, maka burung-burung datang dari mana-mana. Semua burung-burung yang ada itu datang kemudian mendekati suara Nabi Allah Daud alaihi salatu wassalam. Kemudian set, apa namanya ketika Nabi Allah Daud membacakan zabur, bertarunum dengan zabur itu, Maka burung itu meminta izin kepada Allah untuk ikut berkicau. Jadi kononnya burung itu ingin menirukan suara Dawud dengan suara dia. Saking asiknya burung-burung itu, kata para ulama ini, sampai burung-burung itu sudah tidak kena lapar lagi, sudah tidak kena lapar lagi, lupa makan bahasa gitanya sehingga sebagian burung itu ada yang mati tanpa terasa. Saking lezatnya mendengarkan suara burung suara Zabur dibacakan Daud, kemudian ikut berkicau, lupa makan, lapar karena banyaknya burung, ada yang mati. Saking khusyuknya gitu ya. Kalau kita burungnya yang pergi. al muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Lah ketika burung-burung itu kemudian mendengar suara Nabi Allah Daud bertarunam Zabur, lah gunung-gunung ini cemburu. Kemudian gunung-gunung minta izin kepada Allah Azza wa Jal, Ya Rabb. Kalau seandainya burung-burung itu ikut berkicau, melanggamkan lagamnya, zaburnya Dawud, maka kami juga ingin juga seperti burung-burung itu. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya jibalu awwibi ma'ah. Kalau engkau ingin taronum bersama burung-burung kepada zaburnya Dawud, silakan bertasbihlah untukku dan bertarunumlah dengan zaburnya Dawud. Suara burung beda dengan suara gunung. Ketika gunung bersuara, ya tahulah seperti apa gunung bersuara ya dag dug dag enggak karuan kan itu. Tetapi itulah suara gunung. Ingin ikut juga bertasbih membacakan membacakan zabur. Apa yang terjadi? Ketika suara burung sudah berkicau, kemudian juga ditambah tambah suara gunung, akhirnya kemudian macam suara ribut jadinya. Suara Daud makin mengecil sementara suara burung makin mengeras apalagi ditambah suara gunung yang dag-dug-dag -dug -dug karuan itu. Makin Nabi Daud alaihi salatu makin kecil suaranya. Makin bising bahasa kitanya mengadulah Daud alaihi salatu wasalam kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengatakan ya rab kalau seandainya burung-burung itu semuanya berkicau menirukan laguku kemudian gunung-gunung juga ikut berkicau mengikuti laguku bagaimana mungkin kau akan mendengar suaraku bagaimana mungkin kau akan mendengar suara zaburku akhirnya kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Jibril Kemudian membawa Nabi Daud alaihi salatu wassalam ke sebuah sumur yang sangat dalam sekali. Dimasukkan ke dalam sumur itu. Lah sumur ini tembus sampai ke dasar bumi. Setelah sampai di dasar bumi itulah. Akhirnya kemudian. Malaikat Jibril mengambil satu batu. Kemudian batu itu dibelah rupanya ada ulatnya. Dan ulat itu sedang bertasbih kepada Allah subhanahu wa ta'ala kemudian diperdengarkan oleh Nabi Allah Daud seolah-olah Jibril mengatakan dekatkan telingamu ke dalam ke, kepada ulat ini akhirnya Daud pun mendengarkan telinganya ke dalam ulat itu tiba-tiba ulat itu terdengar bertasbih malaikat Jibril mengatakan ya Daud kalau ulat saja di dasar bumi di dalam kedalaman berapa dari bumi ini bertasbih dan Allah mendengarnya Apalagi Engkau membaca zabur di atas bumi, walaupun suara burung itu ikut berkicau, suara apa namanya gunung itu juga ikut berkicau mengikuti lagammu zabur, tetap Allah mendengar suaramu. Maka dari situ Dawud sudah tidak mengkritik lagi soal suara burung dan suara gunung, dan dia tetap melanggamkan zabur sampai Allah Subhanahu Wa Taala wafatkan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu malam pernah keluar. Kebiasaan para sahabat itu selalu membacakan Al-Qur'an di rumah-rumah mereka sehingga suasana malam itu seperti suasana kita mendengar tawon. Banyak suara-suara Al-Qur'an keluar dari rumah-rumah kaum muslimin. Begitulah budayanya para sahabat. Jadi suatu malam Nabi SAW keluar ke ganggang -gang kota Madinah Tiba-tiba dia mendengar ada suara yang sangat indah dari sekian banyak rumah dari rumah-rumah kota Madinah itu. Akhirnya Nabi SAW mendekati rumah itu. Rupanya rumah itu adalah rumahnya Abu Musa Al Ashari radhiyallahu an. Didengarkan suara Abu Musa Al Ashari oleh Rasul SAW sampai Rasul berdiri samping rumahnya. Tidak sadar saking indahnya suara Abi Musa, Nabi sampai berdiri mendekati waktu subuh. Kemudian setelah selepas mendekati waktu subuh, Rasul bergegas kemudian solat subuh. Setelah solat subuh, dia panggil Abi Musa Al Ashari radhiyallahu an dan menceritakan peristiwa semalam dan mengatakan, Ya Aba Musa, semalam aku berada di sampingmu di samping rumahmu dan aku mendengar suara indahmu. Kata Abi Musa radhiyallahu anhu ya Rasulullah. La ra'aitani wa ana astami'u li bariha Kata dia, seandainya aku bisa melihatmu wahai Rasul. Tentu aku akan lebih mengindahkan suaraku supaya didengar oleh dirimu. Itu baru suara standar ku, Rasul Belum yang indah lagi itu maksudnya Kalau aku dengar kau mendengar semalam Aku akan perindah lagi suaraku Maka Nabi SAW memuji Abu Musa Al-Ashari dan mengatakan Laqad uti tamizmaran min mazamiri ali Dawud Wahai Abu Musa Sungguh Allah telah berikan anugerah kepadamu Suaramu Allah sejajarkan dengan suara Dawud saking indahnya. Mizmar. Mizmar itu bukan alat musik. Mizmar itu di sini maksudnya adalah suara taronumnya. Zabur saat dibaca Dawud alaihi salatu wassalam. Dan tidak heran. Abi Musa itu kan dari kabilah Ash'ariun masalahnya. Dan kabilah Ash'ariun itu kabilah dari Yaman. Dan dikenal suaranya. Kabilah Ash'ariun itu sangat dikenal di zaman Rasul dibandingkan kabilah-kabilah Arab yang lainnya sehingga kalau seandainya kabilah Ash'ariun itu bergabung dalam sebuah pasukan kemudian di malam hari mereka sedang beristirahat dari peperangan maka Rasul paling hafal di mana orang-orang Ash'ariun itu barisan mana tinggal di mana sebelah mana duduk di mana sampai Rasul mengatakan wa inila a'lamu aina maudi al ash'ariyina indal jaish dan aku sangat hafal di mana kabilah Ash'ariun itu ketika berkumpul di tengah-tengah tentara Kenapa? Karena kabilah Ash'ariun itu terkenal suara Qur'annya indah. Jadi setiap malam mereka senantiasa tahajud membacakan tarunum Al-Quran. Dan Rasul selalu mendengarnya. Mereka punya suara khas. Makanya wajar kalau Abi Musa Al-Ash'ari diberikan uti tamizmaran min mazamiri ali dahu. Jadi Zabur adalah sebuah kitab tarunum. Tidak ada hukum. Tidak dijelaskan halal haram. Dia hanya nasihat-nasihat Kemudian juga hanya perkara-perkara yang bisa melembutkan hati Hanya semacam syair Dan hanya 150 surat dalam zabur Dan diberikan kepada Nabi Allah Dawud alaihi salatu Lalu kalau begitu Daud dengan berhukum dengan hukum apa? Dan para ulama berhukum di zaman itu dengan hukum-hukum apa? Kalau dalam Daud dalam zabur tidak ada halal haram Maka tentunya kata para ulama berhukum dengan kitab Taurat sebelumnya. Karena Allah Subhanahu Wa Taala yang berfirman tentang masalah ini, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan di dalam Al Quranul Karim tentang keutamaan Taurat, Inna anzalnat Taurata fiha hudu wa nurun yahkumu biha nabiyuna al aslamu lil hadu al-rabbaniun wal-akhbar bimastufidu min kitabillahi wa kanu alaihi syuhada dan sungguh kami menurunkan Taurat di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang dengan kitab itu para nabi berserah diri kepada Allah para nabi maksudnya nabi setelah nabi Musa alaihi salatu wasalam memberikan putusan atas perkara orang-orang Yahudi demikian juga para ulama dan pendeta-pendeta mereka sebab mereka diperintahkan memelihara kitab-kitab Allah dan mereka menjadi saksi terhadapnya. Ini diantara keterangan tentang masalah Zabur Allahu a'lam. Tapi yang jelas bahwa kitab Zabur Ali diturunkan kepada Nabi Dawud untuk dijadikan langgam yang dibacakan kepada Bani Israel isinya nasihat-nasihat kemudian juga beberapa hal-hal yang sifatnya kebijaksanaan dan melembutkan hati dan dengan itulah Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam memberikan nasihat kepada Bani Israel Subhanakallah bihamdika syadu an la ilaha ila anta astaghfirukat Allah ta'ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh